Aja zimiksho hi kachāng hiwui khare Sunday sāda ithum program hi singkada khaleina. Chieina kachāng kachidawui khare Sunday hili ithum Prohowui paichā hi ithum hithāda practice sārāda khaleina. Chieina ajala ithum Prohowui paichā hi singkakhavai sāra. Kha hi masingkaranglakha, ina kashinakha Varewui kharinga tui chieina ina nathumli share sāngai. Leikashiya naongalāvana pāmihaira. Luke chapter 16 chi pākha, kashānga mi akha eina Lazarus kajiwui khararchan samphangra. Kashānga mi akha, shānglāk kahaiya mi akha. Awui khararchan hi pākhayang atam tharan, a hi Bible na kahāng athishurda atam akhali kashānga mengching kahai, kashan kachon khangavai, kala thangkachida hekmaheilāk eina phāshak phāzā kapam mi akha leisai. Awui ngaveili Lazarus kaho, chamlāk kahai, kala ngapharhok kahai mi akha leisai. Ana kashāngpāwui chāneng tātung kahai chi ngamuizāngaiya, chili lāngda funala awui khangaphar chi rāmaleklek chi. Khaleilaga kachāma chi thihaowa, kala kazingraobingna ali Abrahamwui makali khuikahai. Kashānga chila thihaida chifuhaowa, kala kazeiramli chotlāk haoda ana yangkahai kala Lazarusli, Lazarusna Abrahamwui makali kapam chi tālāk eina ngashanthei. Bible pāmina pākahai thāda, chieina ana hānga, Avā Abraham, ili khalu mashanmilu, kala Lazarusli awui pāng marengnaoli chi tara simkhuilaga i maleli hili kharang makuimi ngasakkhavai chihotāmilu, kaja i meilung hili chotnāhaira da hānga. The agony of fire. I chotnāhaira da hānga. Kala chi pātākha interesting sālāk kahai khararchan kayākha samphangdalei. Khararchan hi ithum pāhaira, shāhaira. Munlāk eina nathumna pākhayang atam tharan hili ithumna tamkhui kapai kachungkha zangdalei. Matailāk eina khararchan hi pākhayang atam tharan Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, aruiwui parables hi Jishu Khristana kahāngna. Chieina Jishu Khristana ithumli hi kahāng hi khi phap tāngasakda leikhala jiakha, kazingram leikho, kala meifa leikho, kaji hi tharzar eina ithumli phap tāngasakda lei. Kashānga chi thikahai atam tharan, meifa vāhaowa. Kachāma chi thikahai atam tharan, Lazarus thikahai atam tharan, Abrahamwui bosom li awui amakali vāhaowa da hānga. China kachitheiva, kazingram lei, meifa lei. Hi hāngkhanganao maningmana, kha hi kachangkhatna, kala hi khipāna hāngkhala jiakha Jishu Khrista a mashāna kahāngna. Kha ithum kachungkhana konglui kahaiya okathuili okthuihaokida, katang mavaila meifali hātrilaga, mei shatlunghaili vāpamra kaji hi ringshilāk eina, ringalaga, chotchānglāk eina vāpamra kaji hi ithumna picturize, visualize kasā atam tharan ithum maningchāngmana. Chieina mikumo hi khangachā eina makaphā chi maningchāngmana, kaphā ningchānga. Chiwui vang eina preacher bing, pastor bing kachungkhanala meifa hiwui maramli tarākha mamatuingaimana. Kala kaikhana congregation, athumwui member bingli, church member bingli provoke masāngai, or athumli maringphāngasak, offend, ning makazāngasakngai vang eina makhamatuila leipapama. Chieina kachungkhana khi sākhala jiakha universalism. Universalism hina khikhala jiakha, the belief that everyone goes to heaven. Katonga hi kazingram vāsera, kaphālapai, kashilapai, katonga kazingram vāsera kaji hi tamchithei. Kha ithumna Bible li pākhayang atam tharan, kala Jishu Khristana tamchitheikahai hi khayang atam tharan maningmana. Hāngkahai thāda, Jishu Khristana kazingram lei kho. Khamashung kasābingwui vang kazingram ngarānhaida lei, chakkashi kasābingwui vang meifa ngarānhaida lei kajipa hi Jishu Khristana tamchitheiya. Kala ithumna Bible li pākhayang atam tharan, Paulna, Peterna, Johnna, Judena, kala Hebrewna ithumli khi hāngla jiakha meifa leiya kaji hi ithumli tharzārik eina ithumli hāngchithei. Chieina khararchan hi pākhayang atam tharan, rimeikapta ithumli khi message convey sākhala jiakha, hey, mikumobing, kazingram lei kho, meifa lei kho, hi ngashan sākhanong maningma kho kajipa chi ithumli phaptāngasaka. Kakhaneli pākhayang atam tharan, kashānga mipā hina khi hāngla jiakha, meifali khavā atam tharan awui kachot, awui khangashei, hili ana kathāda hāngla jiakha, i meilung hili chotnāhaira. Meifa hili, shatlunghai hili rāzanglaga, hiwui mirinwui hukkachihā, ringkashi kachot kachāng hāngkhavai maleimana. Chiwui vang eina, ana khi hāngla jiakha, Abrahamli request sāya. Ina pamda khaleiya apam hi ringshinaira. Chiwui vang eina, ichinā ngarā phangā leida lei, athumli da chizui. Kha chili machizuranglakha, hi chili thāda chizukhami da ithumli khi phaptāngasakla jiakha, ithum Vareshiwui practice li, kachikathā denomination na, matailāk eina Roman Catholic na, thikahai atam tharan direct kazingramli mavāmana. Kha purgatory hoda apam, kazingram eina okathui marakili apam akha leiya, chili vāpamsāra. Chieina chili vākapam atam tharan, kazingramli kathara khamashungabingna pamki jihaokida okathuili khangui khalāng sākahai chi, sākahaibing chi, direct chili mavāpaithukida, chili vākapam atam tharan, chili vāsāmathākhuilaga, ringda khaleibingna athum vang seihā sāmilaga, athum vang pomilaga, phayetmilaga, sāmathākhuilaga chiwui thingli, hithāda kazingram kākhavai da, chikathāwui practice akha, athumna teaching akha, kala practice akha, practice sāya, purgatory hoda. Kha Catholic wui encyclopedia li khayang atam tharan, purgatory hi a place of temporal punishment. Kashunakha okathuili khamashunga mirin makharingbing vang, athumli chili kachot kachāng teomeikha milaga, athumli sāmathākhuilaga, mashungkhuimilaga, tharmilaga, athumli kazingramli chihokākhavai apam da hikathā hi ithumwui Catholic wui encyclopedia li check kasā atam tharan chithāda samphangda lei. Kha hi Bible li ngaheo khayang atam tharan, Romans chapter 5 wui verse 8 li, kala Isaiah wui 53:5 li pākhayang atam tharan, Jishu Khristana ithumli, Khristungli thi malomikahai chi, ithumwui moreiwui vang chiwui penalty chi ana runmikahaina. Chieina, ana runmikahai chili makashap thāda, hithāda tharkhuikhavai, thikahaibing chiwui vang ringda khaleibing eina da pomilaga, phayetmilaga, hithāda sāra jiakha, mashapmana. Jishu Khristana Khristungli thimikahai chi mashapmana. Chiwui vang eina, ringda khaleibing eina lei thāda, pomi phayetmilaga hithāda sāra jiakha, Jishu Khristana Khristungli thi malomikahai chi manushingnaokhavai arema tākahaina. Chieina, ithumli Corinth wui, Second Corinth wui 5:8 li kapā atam tharan khi tamchitheikhala, khi phaptāngasakhala jiakha, ithumwui phasā hi thikahai atam tharan, absence from the body is to be present with the Lord. In between li vāngasāmsāra kajiwui teaching mazangmana. Chieina Jishu Khristana kahāng chi, kashānga chi thikahai atam tharan kazingramli, kala kashānga mipā chi thikahai atam tharan meifali. Chieina kashānga mipā china khi khion sāhaokhala chi detail eina masangngaimana. Kha athum commentary bingna kapikahai chi pāyangakha, Pharisee thāda awui leida khalei chi khikha concern maleila, khangazan avanao makathumbingli share sāga machila, hithāda ringda khalei vang eina thāda meifali vākahaina da hānga. Chieina meifali kavā atam tharan, kashānga mipā china khi experience sākhala jiakha, i meilung hili chotna haira. Chili pamlaga chiwui khangashei, chiwui kachot china experience sālaga hāngkhavai maleimana. Chieina ana Abrahamli khi request sākhala jiakha, ili tara bottle akha milu machimana. Ili kapnao akha Lazarusli chihotālaga khamang khuikhavai akha chihotālu machimana. Kha pāngmei eina tarali tatsālaga sim khanao chi, iwui maleli tatsāmikhavai, thāda tara drop akha yaosei. Tara drop akhanao manglala, i thengna haira, ngasheina haira, chotna haira, tara drop akha manglala kaji hi malung chānglāk eina ana khangakao chi ithumli phaptāngasaka. Kakathumali, khararchan hi pākhayang atam tharan, ithumli khi phaptāngasakhala jiakha, Abrahamli kashāngapa hina request sāi. Amei, Lazarusli hithāda request kasā atam tharan, Abrahamna khi hāngkhala jiakha masāpaimana, awui request turn down sāhaowa. Khiwuivang khala jiakha, nana pamda khalei apam, meifa eina kazingram hili, chasm tālāk kahaiya, amarakli tālāk kahaiya gap leidalei. Nala makāpaimana, ila matāpaimana. Chieina chi masāpaimana da reject sāhaowa. Chieina ana khi request sākhala jiakha, chithākha ina chi ngarāda akha request sāluihaoga. Chiya khikhala jiakha, iwui chinao ngarā phangā leidalei. Chieina athumli, Lazarusli khaung ngasaklaga, athumli ina pamda khalei apam hili marākhavai khaung hāngmilu, khaung hāngmi ngasaklu sai da request sāi. Mipā hina khi phaptākhala jiakha, kazingram vāra, meifa vāra kaji hi hili rākahai eina decide masāpaimana. Okathuili leilakha decide sāki kajina. Chiwuivang eina hi marāranglakha, ina pamda khalei apam hili marāluikhavai, Abrahamli, Lazarusli kachihomlu sai da request sāi. Abrahamna chila turn down sāhaowa, mamayāmana. Khiwuivang khala jiakha, Moses leidalei, marānbing leidalei, khuisangga jiakha athumna khuisangra. Lazarusna kathi eina unglala makhuisangmara, khuisangga jiakha chili hāngmachinda khalei chi athumna khuisangra da hānga. Ina khararchan hi pālaga, kala achonthang chang kupsang kahaiya ishiwui crusade chi, ina chili zanglaga, ina machuklaga, ya, Varivarāwui paokaphā aman saklāk kahaiya yaotāda khalei hili, iwui member bing katonga, Tangkhulnao Bangalore li pamda khalei katonga rānganākhuisi kaja phānāra chong, athum kali zatlikhala chong kaji hi, iwui phasāli pamlaga ining yaovai. Kali zatlikhala chong kaji hi, ining kazālāk eina athumwui vang, nathumwui vang concern leida i machuka. Aman kasaka yaotāda khalei, Varivarāna decide sākhavai, Varivarāna kasaka, Varivarāwui kaphaning chi hi kho, ringda leilakha nathum hithāki kaji kho, hithāda sāki kaji kho da saklāk kahaiya paokaphā khanili chihorālaga, hiwui term eina hāngakha, Moses eina marānbingli chihorālaga, tamchitheida khalei atam tharan, shākhui ngasakngainaya. Khiwuivang khala jiakha aman kasak kathā kachungkha zanga. Chiwuivang eina, ya, iwui yaonaobing, marāmda khaleibing kali zatda leikhala chong, athumwui ningli khi machukda leikhala chong, masākapai chi masākapaina, chiwuivang mind masāmana. Kha sakta makakhuibing jaorale. Ya, rāzang ngasakngai chong, chiwui chi iwui ningli ningkakazā kachungkha lei. Khiwuivang khala jiakha, Varivarāna kaphā atam hi ithumli machikāchingmana. Crusade hi thangkachida masāpaimana. Saklāk eina church na seihā sālaga, lan yāngtinglaga, langzing kahai chi. Hithāda first day thang Sunday thang mi kachungkha rāi, ina ngahānyangakha 400 plus rāi da hānga. Second day thang chi 200 plus rāi. Vareli ningshilāka. Kha Tangkhulnao hi himang pamlāk kaji atam tharan maningmana. Ina marāranglakhala special request sāhaira, shuti khuikapaibing khuilaga, rāzangmikhavai, hili priority mikhavai kaji chi request sāi. Chieina, leikashi ishi ngarābing, Varivarana ithumli aman kasā kathā yaokatā atam tharan, Varivara amashā marākapaiwui vang eina, awui paophobingli chihorālaga hithāda sāda khalei atam tharan, chiwui aman kasak chi katheiya mipao vungasāngasakngai. Nali Varivarana aja ili Varivarana okathuili chipamda khalei atam tharan, theithangmeilāk eina mirin hi ringngasakngai. Theithangmeilāk eina kathāda mirin hi ringngasakngai khala jiakha, okathui hi temporary na kajipa hi ningli shapngasakngai. Hili ringda khalei atam tharan eternity perspective leilaga mirin ringngasakngai. Eternity perspective khaleiya mibing china mirin hi ayat unglāk eina mirin hi ringra. Athumva prepare sāra. Chiwui vang ning kharikta, hiva temporary na, katang mapaila pangki kajipa chiva everlasting na jihaokada, athum chi khanamkhui kahaiya mibing chiva, mirin hi okthuida khalei atam tharan, theithangmeilāk eina mirin hi ringra. Maringphāphāmara. Chiwui vang eina iwui member bingli, Tangkhulnaoli pamda khaleibingli iwui kakahaova, eternity perspective leilaga mirin hi theithangmeilāk eina ringngasakngai. Varivarali makatheiya pagan bingwui philosophy thāda, zālu, manglu, thiakha thihaira, kuphaira da chikathāwui philosophy chiwui alungli maringngasakngaimana. Chikathāwui mirinli ringda leiakha, ithum sokhami mangasārarmara. Chiwui vang eina mikumo hiva memory hi shulāka. Memory power hi shulāka. Israelnaobingli Varivarana chākha sāmilala, Israelnaobingda Varivarali ngurngurda matuishona. Chiwui vang eina Israelnao miyur hili Varivarana awui mi sāra da amashāna aming eina hokhuilaga tuingashit sāsālala chupchup matuiserhaokada, commentators bingna Israelnao miyurli khi hāngla jiakha murmuring tribe. Varivarali chupchup ngurngur khamatuiya miyur da Varivarana phokmiya, commentators bingna phokmi. Memory power hi shuhaokada, Varivarana chitheihaokada, Jishu Khristana theihaokada, Varivarawui leikashi, Jishu Khristana okathuili rākhamiwui aman kasak hi nathum malaihaora ko. Okathui ringkaphāna nathumli kuinamda khalei atam tharan malaihaora. Chiwui vang eina Jishu Varivarawui kayākha leishikhala kaji chi, kala Jishu Khristana mikumoli leikashi climax krush tungli panglamlaga thikhami chi mamalaikhavai Prohowui pālchāt hi nathum sālu. Hi kasing atam tharan, Prohowui table li kharā atam tharan, Proho Varivarana mikumoli kayākha leishi, kayākha sakta phaningmida, awui naoho naotonga Jishu Khristali okathuili simasailāk eina rāpharāngasaklaga, kashika ringrumngasaklaga, kathāda phuphayāmikhala kaji chi malaihaipaishina. Asā kashai atam tharan, ithumli khamā kazāwui ashee khamang atam tharan, ithumwui vang eina ashee shokmikahai katonga chi phaningunglaga, hey, nawui vang ko, kala hi hi katang makhavaiya mirin chi ning kharikta prepare sākhavai vang eina, nathumwui vang hi hi rungkhami, institute sākhami ko kaji ithumli phaningungngasakda lei. Chiwui vang eina arui ngathor ithum hi singkāra, hi masingkāranglaga, arui ngathor ithum Varivarali seihā sāsa. Thuikahaiya mirin, ringrākahaiya mirin, saikora machuklaga, ithum kathāda Varivarawui mangāli okthuirāda lei. Last Lord's Supper sākahai chieina, chiwui gap chili, nana ina Varivarawui mangāli kachithā mirin ringrāhaida leikhala chi reflect sālaga, khamashunga mirin ithum maringrālākmana. Yaokahomwui zangda khamashunga mirin maringrālākmana. Thang kachida, pung kachida, ithum mikyanli, ningphaningli, otsakli ithum morei sāi. Kha Varivarana ithumli Prohowui table li kharā atam tharan, kathar khamashungabingna da mahāngmana. Kathar khamashungabing mangna Prohowui table li rāsi jiakha khipākha marāmara. Khiwuivang khala jiakha morei pamda okthuida khaleina. Morei kaphunga sera. Kha Prohowui table li kharā atam tharan ithumli hāngda khalei pava, ning kharikta rālu. Thāda, don't take it for granted. Thāda mapaireklu, sakta makhuila marālu. Kha i morei kaphungana, ya, Proho Varivara, ili lumashanmilu da chikathāwui ning kakharik chi leilaga Prohowui table li rālu kaji ithumli hāngkahaina. Chiwui vang eina arui hili ithum Varivarali, khi mashun zanglaga ithum Varivarali seihā sāsa, laga ithum Prohowui phāzā chi singkakhavai sāsa.